Zastani, probudi svoja čula. Udahni, miri se. Primeti izobilje boja i oblika. Dodirni, pomiriši. Istina je da nas uobičajeni način življenja tera na stalno ubrzavanje. Čovek koji je u žurbi zapravo živi u paklu. Zato ti uspori, jer biraš sebe i svoju dušu dar života u ovom trenutku više se neće ponoviti stoga daruj svom srcu svojoj duši taj poklon diši duboko osjeti mir nekada sam i ja živeo na moderan način i jurio za postignućima podsvjesno tražeći odobravanje i pažnju drugih zanimljivo često bi mi govorili da treba da se opustim ludeo sam od toga moj, opušten sam, re, govorio sam. A zapravo, sve su to bili moji učitelji. Govorili su mi ono što je zaista bilo potrebno da uradim. Ali nisam umeo, niti ih razumeo. Tek kada me je nezadovoljstvo nateralo da krenem putem svog srca, počeo sam da se krećem ka unutrašnjem miru, a time i da usporavam. Nisam znao kako, pa sam zamolio srce da mi pomogne kako sam bio spreman da učim, život mi je poslao pravog učitelja, devojku koja je umela da živi u sadašnjem trenutku. Nikada se nije osjećala nedovoljno. Jednostavno je uvek bila ono što jeste, nežna, topla, smirena. Sve što bi pomislila, sa lakoćom je postajala stvarnost. Hodala je lako kao neka vila u ljudskom obliku. U tom periodu želeo sam da grčevito kontrolišem život, pa sam imao isplaniran svaki trenutak. Ali ona mi je jednog dana rekla, hajdemo na adu da jedemo grožđe. Pomislih, šta ima da idemo na adu, mogu da pojedem to grožđe ovde za 30 sekundi, a potom mogu da obojim još ko zna šta. Ali, hvala Bogu, bio sam začaran ljubavlju. Seli smo na plažu jeli grožđe, zrno po zrno. Jedno bi dala meni, jedno sebi. Bilo je to najlepše grožđe koje sam u životu probao. Ne zbog sorte, ne zbog boje, ne zbog količine šećera. Jednostavno, možda po prvi put od kada sam napustio dete u sebi, mogao sam da se opustim, da stanem, da se mozak zaustavi. Da ne moram ništa. Bio sam, bar za trenutak, slobodan. Njena sloboda me oslobodila. I u tom času Konačno sam mogao da zaista uživam u veličanstvenom sada